Selamat ngalih ari serta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai engau aku Grace Chonly ba Buletin Ukas edisi ngalih ari 4 November 2020. Berita ari tu. Baka ke dipadah Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin empai lama tu tadi, bepilih menua Sarawak PRN ke-12 sigi enda ulih diseliaka lalu deka diatur sebarang maya. Nyimpul jaku nya, Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pemutus ti deka ngatur pengawa bepilih empai ulih ditetapka. Nambahka nya, pengerai mensia lebih dikemeratka lalu jaku lalau pakar ari Menteri Opis Pengerai KKM deka didingka sebedau pengawa bepilih diatur. The COVID-19 we decide. The COVID-19, because COVID-19, the health of people is more important than election. I did it, I mentioned that. And then if I were to decide election, I have to ask the expert, especially Ministry of Health, whether feasible or not. Number one, number two, whether election commission ready or not with the new norm. Iya nyebut jaku nya sepengudah pengerami tuai begulai engau rayat bak Balai Raya di Kota Samarahan hari 2 tu tadi. Datuk Patinggi Abang Zohari Megak Madah, Sarawak hendak segaut ngatur pengawa bepilih ketegal pandemik COVID-19 majak ngerkai diatu. Berita nangkan katu, jaku dawak sidak ke diau di sepemanjai jalai Kampung Pangkalan Rejab Madah Ka Jalai Jai, nyak bisik pengamat ketega projek pemansang ngelinggi nyak serta engau ngagat jalai fasa 4 ari Kampung Buang Abai ngagai Kampung Malangagai ke nuju kampungnya. Menteri Muda Bertanam Bertupi Tanah Adat Engau Pemansang Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail Bisik Madah, jalai nyak digagak Jabatan Kerja Rakyat JKR Sarawak lalu dikemataka syarikat swasta ke udah diberi tanggung pengawak miki jalannya. Kita juga membawa bersama pengendali jalan ini dan kita telah pun memberi nasihat kepada mereka lah, supaya dapat menyelenggara jalan ini dan mereka telah pun memberi jaminan. Sementara menunggu siapnya pembinaan projek-projek besar di sekeliling, jalan lopak-lopak akan ditampal dan akhirnya kita jangkakan pada pertengahan tahun hadapan kita akan memberi bitumen sepenuhnya. Ia nyebut jakutnya lebuh ke nemuai berjalaika pengawak di Kampung Pengkalan Rejab Limbang hari Minggu tu tadi. Berserimbai engaunya, Datuk Dr. Abdul Rahman ke Megak Kaban Kunsi Negeri Adun Bukit Kota Nerangka sekedak projek pemansang tahun 2020 engau 2021 sigit diperjalaika bak Kampung Pangkalan Rejab bakati udah diperambuka sebedau tu. Untuk Kampung Pangkalan Rejab dan juga beberapa kampung yang lain yang masih memerlukan laluan JT, ada beberapa kampung yang telah pun kita kenal pastilah di Dun Bukit Kota ini, iaitu Kampung Seberang Kedai, Kampung Limpaku Pinang, Kuala Berawan, Bulantak, Merambut, Merajang, Pundut, Limpaung dan Pangkalan Rejab. Yang J T-nya dibina menggunakan kayu papan dan melalui peruntukan NRDA Recorder telah pun memperuntukkan untuk tahun 2020 sebanyak 8 juta untuk semua kampung ini, termasuk di Kampung Pangkalan Rejab inilah, iaitu mengganti JT kayu jalan utama, yang jalan utama untuk pasar yang pertama lah. Kita akan memohon untuk pasar berikutnya nanti untuk jalan menuju JT laluan menuju rumah ke rumah lah. Saya telah pun memperuntukkan untuk menaik taraf gelanggang futsal di kampung ini. melalui peruntukan RTP tahun hadapan lah 2021 berjumlah 100,000 lah untuk RTP daripada RTP Dun Bukit Kota. Sementara nya, RM30,000 diungkupka nengah projek pemansang menua pesisir MRP. Udah tu, program Juh Berambeh RTM ianya siti chara RTM ngelakuka adat asal, dagang temuai enggau ekonomi rayat pupu raban bansa di Sarawak. Menteri Muda Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiew Yew madah, iya nyukung penuh program Juh Berambeh RTM tu laban ti ulih mai mayuh bengkah penguntung ngagai rakyat ba menua tu, kelebih agi ba sukut dagang temuai dalam menua. Persembahan kebudayaan sesungguhnya membawa impak positif kepada pelancongan sektor ekonomi Bandaraya Miri. Seterusnya dapat mempertabatkan budaya masyarakat baik orang Ulu maupun masyarakat Cina, Melayu, Dayak dan sebagainya di negara ini. Malam ini kita berkesempatan menyaksikan kebudayaan masyarakat orang Ulu. Sesungguhnya masyarakat orang Ulu tidak dapat dipisahkan daripada adat dan budayanya. Kata-kata ini membuktikan betapa pentingnya identiti itu dalam membantu kehidupan yang disulami dengan budaya dan tradisi yang akhirnya akan mengharmonikan setiap perjalanan hidup seseorang insan. Iya nyebut jakutnya lebuh ke berjadi pengawak Juh Berambeh RTM Malam Adat Asal Orang Ulu di Koko Kabana Miri hari Satu tu tadi. Datuk Sebastian Ting ti megak Kaban Kunsil Negeri Adun Piasau Mada, programnya ukai seminar diatur bak orang ulu ajak, tang megak diatur bangsa Melayu, Melanau, Kedayan, enggau bangsa Bukai ti sama belak ngangkatka main drama sida ia. Nambahkannya ku ia, pengawak Juh Berambeh RTM tu megak ulih mendangka endur ti manah di menua Miri, ti tau nyadi dagang temuai ukai semina ngagai rakyat dalam menua tu tang megak ngagai rakyat ari menua luar. Nambah kata, mayuh bengkah syarikat gerempung engau orang siku-siku udah ngendateka tulung pemakai ngagai rakyat ke diau di Kampung Haji Baki di Pekoh Penerit Adat Mindah Betagang PKPD. Adun Batu Kitang Lo Ke Chang meri besai terima kasih ngagai syarikat Hun Nam Siong Tong ti udah nyadong pemakai. Saya memang rasa gembira dan sangat bertuah lah sebab hari ini kita dapat satu orang sumbangan itu Hong Nam Siang Teng. Dia sumbang 200 kotak punya beras dan 20 kotak punya ikan. Itu 20 kotak punya ikan ha, kurang lebih 1,000 ikan sana. Ikan kecil lah, bukan ikan besar itu. Ia nerima bantunya bak mua Masjid Darul Ehsan Kampung Haji Baki hari dua tu tadi. Nyerumbaknya, ia ngelalau sidak ke diau dia lihat ati nganti bantu pemakai ti dekat di sadung bala pengerja pengawak tau ka frontliner untung bak kaki tangga sidak ia kena nyeliahka pengerkai penyakit COVID-19. Nangkan katu, tujuh tiga tur pengawak Agriculture Community Outreach Program AgriCop ianya kena mantu bala ngemerangka pengawak bertanam bertupi, nambahkah penemu engau pengelandiat sidak ia ngemansangka diri bak sektornya. Adun Batu Danau Paulus Palu Gumbang Mada, peserta kursnya diberi lica serta diasuh berbagi buah penemu cara kebetul nanam pisang, nangka, engau rian nitiah ke aplikasi teknologi moden. Ku ia berjakut, maya berjadi pengawak Agriculture Community Outreach Program AgriCop Bak Barai Raya, Kampung Limpasong Limbang hari Satu tu tadi. Nangkankannya, ia madah perintah menua Sarawak seruan dekat mantuk sidak ti ngemeranka pengawak bertanam bertupi engau mayuh bengkah inisiatif kena ngenatai kajolo ati perintah menua Sarawak tidak medak menuai kita itu jadi pengeksport hasil bertanam bertupi manggai bak tahun 2030. Bak pengeraminya, Iya nyuaka 25 iti chek ngagai Komiti Pengelikun enggau Pemansang Genturung Pendiau, JKKK, Bisaya, Melayu enggau Gerempung ti Ukai Dikuasa Perintah, NGO. Nyerumba nya mega, iya nyuaka tambah belanja RM10,000 ngagai JKKK Kampung Limpasong laban ti udah mujur ngatur program nya. Lebuh ke ditanya, Pegawai Pemansang Betanam Betupi Pelilih Menua Limbang, Jakaria Ramli madah, kus ke baka tu diatur kena meri penerang ti nyengkeman ngagai semua sida ti ngemerangka pengawa betanam tupi di menua nya. Pertama, meningkatkan taraf hidup ataupun pendapatan keluarga tani isi rumah iaitu RM6,000 menjelang 2030, tahun 2030. Yang kedua, mendedahkan semua peserta berkenaan teknologi baru berkaitan pertanian. Dan yang ketiga, kita memberi objektif dengan di samping kita menyalurkan bantuan ataupun dana peruntukan melalui Jabatan Pertanian Negeri Sarawak, tetapi kita juga memberi seluruh peserta kita kursus dan juga latihan modal insan. Artinya kita di samping kita memberikan peruntukan, kita mahu peserta kita diberi pendedahan secara hands-on di lapangan berkenaan dengan teknologi baru khususnya. Siku ari penyerta kus nya, Lengki Yata ari Kampung Limpasong Limbang, meri besai terima kasih ngagai Opis Betanam Betupi Menua Limbang laban ti milih Kampung Limpasong alai ngatur program nya. So suang manfaat no suang kebaikan no untuk jati, lebih lagi tentang penggunaan racun. Jati memang sedia maklum, jati sebagai pekebun ataupun petani menanam hai, memang jati faham macam cara ngasun, jati memang selalu ngasun, tetapi pinio jati aku kesamaran video kanaan asun umbo yang aku penting anak untuk tanaman buah-buahan ataupun untuk pakai. Naka tu dulu berita edisi ngalih ari begulai enggau aku Grace John Lee, betemu kitai baru nangkan tu legi ba edisi malam. Berita pemadu baru Negeri Sarawak tau dipeda nengah Facebook, Instagram, Twitter, Telegram Ukas enggau Ukas Channel ba YouTube. Salam Ukas.